Naimbaga rabi tayo amin apo. Ada rin pagsa sa una ijay Facebook nga haan nga amin nga kumusta ka concern kunana kano kunana kumusta mare no kunana nabayag nga kay nagchat-chat ta kumusta ay apo delikado baka umutang dayta nga nagang kumusta no okay kano di baka no umutang dayta haan kunana ngamin ti Ebanghelyo tayo haan nga amin nga mga wag ti apo makagten iti makastrag iti pagarian ti Dios tatay bigat inawis na kay padi ti tago din na pang kami nagayayon ti tennis ijay igit ti baybay dinalpas kami adda naglako ti ikan na daytay niya na babayo kuna na sa dijay kunak niya babayo no babaiyo kunak haan babayo apo kuna damat kang kanu mga babaiyo kapinaloto may nang kami idi malmalpas kam nga mangan adda duwa nga kabsat nga simbangpet duwa nga babae idi kuan nang likaw day di sumrag da kunana day maysa ay father nakita ka mo ilangan nabayag na tartari kagayan ka nga makitan kunana islam mo labo Jesusan nga tartari kagayan ka nga makitan kaapaya agbuy-buya kano ti dayay misa tayo kada jay YouTube kuna kada jay YouTube ang YouTube agbuy-buya kano ti YouTube kana sayang atman kuna ka ala ko may kan tag picture ta kuna kahaan ako madi kunana apaya basta madi paluwerak latan nya nagam mo ta imisa to kuna ka nang ti chocolate adda nakaparabaw nga sobrena jak palinok-lokatan haman linokata ko nang ibagbagan niya nagyan na ang picture ta ko nakahanap po niya nagam mo talagang nakayat nga ibaga apaya sa bali kayang ti pamati na haan nga katoliko ngam agbuy-buya ngam dati ka nga katoliko hindi nang asawan handa mapilit kila kay na tapno la ang agurnos na pan ngam agbuy-buya kakunak kanya na adto ti kasla di pamilya na kasla maditiri nada kasla nagrediri na pay kakunak magkanya na hambang nga di gamit ti question hambang nga di ialis kunak kanya na uray mo sa dinno nga pamati ti papanam no tinapatid dayta kayam ka din nga ibiyag di jay pamati nga ibagbagam kasi makatalakan nga tayo nga Kristiyano anya ti bilin ni Apo Jesus nagmayat dati ko haan nga awang amin nga mangibaga nga ako matungpal di pagaytan di Diyos isang kahit nga sawan ang amin nga makimisa haan nga amin nga dako na nga daaklim na haan nga amin nga agko na nga agkararag nagkarkararag ala da serbina ti kararag no ti kapatgan nga kuna ni Apo Isus namin dito ti makastrek ti pagarian ti langit ti mangtungpal ti pagayakan ni Ama kuna na dayto ini nga si asino man adumngeg kada gitoy saok ang dandanyo na sayaat si asino man nga dumngeg kada gitoy saok ketong palen na idakasla nagbalay iti rabaw ti bato na tibker kaya na nga saon di pamati haan nga umanay di knowledge tayo di panakaammo tayo di pamati haan nga umanay anya tinapapatid nga ibagbaganan nito dayjay panangi-apply mo, panangipakat mo, panangusar mo, dahil tapamating adat ti utak mo, adat ti di apan nakaam mo. So nga po nagkindi niya kabsat nga imay, haamba nga, ti pakaisalakanan ka, hamo nga necessary nga, dapat ang pamatim ka umanayan, haan nga umanay. No, kas anong nga ayatan ni kabsat mo, kas anong nga ayatan dagiti kakabsat mo, dagiti ang kasakulan, kas anong nga ipakat dayta nga pamakawan kas anong nga ipakat dayta nga panagserbi nga awan ti berbero ken na dayjay ti kapatid tadamor nga maamon ti pamati damor met nga ayatom ni kapsa mo iso ti kunat kanya nahan nga may bagay gapota sa bali ti napanam sa bali ti pamati ka angkay nga agsarsarita nga agkaaruba gapot agduma kay ti pamati aso ti impyerno adata nga pa nagkaaruba agin na yan kailang tao, kaya din napapapangan na. Nagkasapulan aga, masapul ang itin mo lang taan.
Kalandi ko na ako, nadamay sa nga, diyak amo no nakaungutak pa'y kidi. Tadi may sa nga parokya nga napanak. Kati ko na dagi leaderess. Apo, tagda medical mission. Apo niya awisin tayo, dagi tayo laang katoliko. Kasla nagasok nila payag ko. Apay katoliko ulit ang sakit. Nagkuna nga tila, Serbian nyo ko dagi tayo laang katoliko. Amin ang sakit kat makasakol. Wan ata father tano daduma kano isola ka kasjay mat kunada ka. Haan nyo atong tuladan ha. No kasjay di kastada ham mo nga ipakat ha. Di kasla ka mo labing malus tingipon ha. Anya serbi na tapang matin nga agaya ni Apo Jesus kita nyo nakigayam at daya pinili na nagserbi at daya in kaskaser na awan Apolos. Kakasti magkanina tayo. Ti panantong pahal, tap no agbunga di na pudpud no apamatikin kararag tayo. Inya ti basic principle na ti kangrunaan na surutan. Di pa nagtungpal ti pagayatan na ibiyang mo dahita pamatin. Dana Kristiyano ka. Di na ibunyag king ka nga Kristiyano ka. Na ibunyag ti ayak. Ti ayat ti Diyos kanya tayo, naibunyag kanya tayo. Iso nga, Kristiyano ka, samuham mo nga maipakat ti universal na, di pa nagayat mo iti amin nga taong at dapilpilyap, haan ang bagay. Naruman nagkararag ka, uruga ko nang naman nagdebosyon ka, no di jiri nam ka at dapilpilyan na di pa nagserbim at sakit tinato, haan ang bagay. Iso dahil pinaglakat dati yung baga ni Apo Jesus. No si asino man nga dumngag ka nagiti sao. Awan problema di pa nagdungag ti sao. Makinisbisa tayo. Mabasa tayo ti Biblia. Mabasa tayo pa i Facebook. Manggag tayo pa i TV. Ti dumngag ti sauna nagado. Ti sa lunsod. Ti may si asino man nga dumngag ti sao katong pahalin na ida. Dahil dyan ti karit na no matungpal tayo dahil tanang sa una. Na marin na dagiti tattao nga datayo napatid tayo na mari na dagiti tattao nga datayo aramiden tayo dagiti bilin ti Dios kada tayo kada ti karit na kakabsat dala ka na kayo mano nga sisa dataw ti umuna nga pangarit na anti sa uni nga po Dios di kasisaan di ka arubang na medyo agkamtod tamarigatan sino ti umuna nga tumulong. Kasapulan mi atadaton mo, kaya ko atadaton mo. Kaya mi atidaton mo, maayaw ni Apo Diyos, magidaton ka dito'y altar. Ngam nalakla ka siguro na maayaw ni ginatahan lang nga siguro. Nalakla ka nga maayaw ni Apo Diyos, uray no, agkurang di idaton mo, basta haan nga agkamtod di jay kaarubang. Iso nga mga nagkasapulan di ka arubam, automatic ureham mo nga maidato ng inka itidin ita kasapula ita ka arubam mo. Malaksid mo ano man ang gundaway nga kunakon nga antay kunanak datamutang manang kunanak. Tete man nakuma ka ta arubam mo tek karautang mo nagkaradawa. Ala ka no talaga nga awanan. Uray pa'y numasaktan ka, uray pa'y numarigatan ka, obligasyon mo nga ayatin. Kajisisa yun. Nagmayak na data sisa yung mano nga sisa na ito at kaka nagraragok tata. No sikatin na parabura, sikatin na bendisyonan, iparitnam dahita nga simbaan, iparitnam dahita misyon na simbaan, anya dahita panagserbikin, kasjay ti panagayan, kasjay ti panagtungpal iti bilin, nga po Diyos. Kasjay ti panagtungpal iti sauni, nga po Diyos. Sino ti umuna nga makarit na pamilya? Sino ti umuna nga makarit na karuba. Haan na nga di daton nga maidaton iti altar. Haan. Nakanong nang runa kadagit kasapulan nga karuba. Kitaan. Haan mo nga haan nga detay ada mo sakit tayo ngamin ka di na magamin ibagbaga. Ayun no mabain dumag kas la ko man detay or-orayon tayo lang di kapintasan na gundaway nga tumulong haan every now and then. Anyaman na kanito obligasyon tayo. Natulungan ti kaaruba tayo, anyaman na kanito, obligasyon tayo nga ayatan dagiti kaaruba. Tano mo, napintas nga jilangan lang ti agkakaaruba ka, awan ti problema, awan ti tataw.
awan ti agbisin, namaya ti lang ti agkakaaroba, awan ti agdidinangaran, awan ti agsusupyat, awan ti gurang-gura, tapaya agasan na nga ron. Dagiti mangibiyag ti sao ni Apo Diyos. Ala awis kada tayo amin. Sapay kumata dahito yung dahito apa nagtitipon tayo, dahito apa nagdadanggay tayo, maiday tayo ni Kristo, maibiyag tayo, dahito kung kuna tayo, apa mamati tayo.